Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувцаргда халонаш сатохаш, оттанаш хам беш хиларах. Из белгалдаккха тахан тха студе венав Албошнаькъан Исмаил. Исмаил, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Исмаил, хьай дийша саг хиларга хьежжа белгалде вайна, халонаш сатоха мел декхарийла ва бусалба саг. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала из халонаш бӀаргайайтай эггара шийна дукха безаш болча нахах. Пайхамарашта а, Дала дика даь болаш болча наха даим хьона саготонаш а, балаш а тӀакхийсад. Уж фу де кхийсад аьнначул тӀехьагӀа, адамзе Дала тӀакхийса саготонаш, балаш да уж. Вайна дукхане хеза долаш да-кх, къиссаташ да-кх, дийшача наха маьждигашка вешта хьехадеш хеза хургда-кх вайна из. Цар цхьа къиссат хьоахадергда аз, пайхамара хьадис долаш да из. Цу сагото, бала а Дала цунца адам мишта лийцад, Дала адам мишта зийнад, из белгалдоаккхаш, иштта Элчано дийца долаш да хьадис, Абу ХӀурайрата дийца хьадис да-кх из, къамаьл хьадисар. Хьадис хьадийцар Бухари ва. Цхьа тхо гӀурча заман чухь кхо саг вар аьнна доагӀа. Могаш боацаш хиннаб уж кхо саг. Царах цаӀ лазар долаш вар, паралич лазар долаш, цхьа дегӀ дохаш а, цхьа иштта цӀока дохаш а вар цаӀ. ШоллагӀа вар цхьа лазар долаш, керта мос Ӏолегаш, цхьа ийрча сибат хьахулаш вар шоллагӀа вар. КхоалагӀа вар бӀаргаш дена вар аьнна доагӀа цу заман чухь. ТӀаккха Дала цу кхаьннега малейк дахийтар йоах, уж нах зе аьнна. Эггара хьалха из малейк даха-даха, цу малейко хаьттар йоах, из лазар долаш волча сагага, дегӀ дохаш лазар долча сагага хаьттар цо йоах: «Фу де сона?» аьнна. Хаьттачул тӀехьагӀа аьлар цо йоах: «Иштта сай лазарах тоавенна, сай дегӀ тоадалар деза сона», аьнна, аьлар цо йоах цу саго. «Кхы фу де сона?» аьнна, хаьттар цунга Дала дайтача малейко. Хаьттача, иштта инкалаш дукха езаш ва сона, аьлар цо, иштта таро хӀама, инкалаш сехалаш дика хетар сона, аьнна. ТӀаккха цу малейко кулг Ӏохьакхар цун дегӀа тӀа гӀолла даьнна, цига дарба хилар цун аьнна доагӀа. Дарба хинна, из инкалаш а елар цунна Дала, Даьла пурам бийца. ШоллагӀа волча саго мешка дахар из малейк, дахачул тӀехьагӀа, из кертара мос Ӏолегаш лазар долча сагага хаьттар: «Хьона фу деза?» аьлча, «Иштта сай тоавалар деза сона, сай мос хьатӀаяьнна, иштта сай могаш волаш хилар деза сона», хаьттар, аьлар цу саго аьнна доагӀа. «Кхы фу деза хьона?» аьнна, аьлар цунга цу малейко. Аьлча, таро хӀама кхы фу деза хьона аьлча, иштта доахан дукха дезаш вар со, из доахан дукха хилча дика хетар сона, аьлча. Кулг тӀа гӀолла Ӏохьакхар цо цун дегӀа тӀа гӀолла даьнна, мос хьатӀаяьнна, тоавенна дӀавахар из, доахан далар цунна Дала. КхоалагӀа волча метташка дахийтар из Дала малейк. Из малагӀа вар аьлча, бӀаргаш дена хинна саг ва из. Цу бӀаргаш дечунга хаьттар цу малейко: «Хьона фу деза хьона?» аьнна. Цо аьлар: «Иштта сайна Дала бӀарг сердал юхаялар деза сона, сай тоавалар деза сона». Иштта кулг Ӏохьакха, бӀарг сердал Дала хьаелар цунна, цу малейко кулг хьакха. ТӀаккха йоах малейко хаьттар цунга йоах: «Кхы фу деза хьона дунен чухь?» аьнна. «Иштта же дукха дезаш ва со, иштта же хьона леладергдар аз», аьнна. Аьлча, юха хьона вокхунна инкалаш елар, укхунна доахан далар шоллагӀчо, кхоалагӀчо, же а денна дукха хьадийбар цар уж йоах, доахан, инкалаш, же. А дукха хеза ма яьнначул тӀехьагӀа, дика хеза мекъа енначул тӀехьагӀа, иштта тоабенна, баха-бахаш цар таро тоаенна хеза мекъа енначул тӀехьагӀа, Дала малейк юхадайтар йоах царга, юха уж нах зе аьнна. Из хьадоагӀаш дола малейк мишта дар аьнначул тӀехьагӀа, цхьа къе миска, цхьа тиша бар цӀадувхаш, цхьа кӀалвиса вола саг хьона, сибатахьа долаш, гӀирс тӀабувхаш дар из малейк. Ховр мо эггара хьалха цунна тӀаваха, тӀадахар из малейк йоах. Иштта наькъа воагӀаш ва со, кӀалвиса ва со, сайна цӀакхача аьттув бац, са мел долаш дола хьона, инкал тӀа мел лела долаш дола, са мел дола хӀама дайнадац са, иштта Ӏа сона цхьа инкал лорае, тховра инкал лелар ва-кх из, Ӏа сона цхьа инкал лорае, из инкал ехка-ехка сай хьона цох ахча хьавӀашагӀтехьадаьккха, се цӀакхоачаргвар со, иштта вӀаштӀехьа сагӀа из инкал яц сона, аьнна, аьлар цо. Аьлча, укх саго аьлар йоах, тховра инкал жена ва-кх из. Аьттув бац аьнна, аьлар цо йоах, из инкал лела. Аьлча, дукха дезал ба са, дукха моттиг я са. Ай, аьлар йоах цу миска саго, тховра могаш воацаш хетарга хьо дагавоагӀа сона, аьлар цо. Цхьан хана цхьа дегӀ догӀа-догӀаш, лазар долаш хинна саг-м вац хьо, аьнна. Ва со, аьнна, аьлар цо, йоах. ТӀаккха цхьа инкал вӀаштӀехьадалац хьа сона аьлча, вӀаштӀехьадалац. Айса къа а хьегаш, айса болх а баь, дуккха хьона къа а хьега хьона, иштта инкалаш хьайийбай са, иштта таро тоайеннай сона, аьлар цо. ДӀадахар из, Малик йоах, шоллагӀвар волча метте, шоллагӀвар дахачул тӀехьагӀа иштта хаьттар цунга цо. Иштта наькъахьа висавар со, цӀакхача аьттув бац са, Ӏа сона цхьа бежан, цхьа Ӏасал дулл Ӏа сона лорае, из дехка-дехка цӀакхоачаргвар со, аьлча, цу Малико, сага сибатехьа долаш ма дий из Малик. ТӀаккха саго аьлар йоах, хьона дала аьттув болаш вац со, дезал дукха ба са, дукха хиннад цунга из доахан. Ай, цхьа бежан да сона иштта хетаргья тховра. Хьо дагавоацаш тара ва сона, цхьа иштта кертара мош Ӏалига лазар долаш вар хьо хьалха. Вар со, аьлар цо. Дала дика ма даьдарий хьона, цхьа бежан да сона сагӀийна, цу хана Дала дика ма даьдарий хьона, аьнна аьлча. Из бежан даланзар цо цунна, йоах. Цунна раьза доацаш дӀавахар из, дӀадахар из Малик, адамий сибатехьа долаш дола. Е бӀаргаш денар волча мешка кхаьчар из. БӀаргаш денар волча мешка кхаьча-кхаьча, иштта цу Маликас аьлар цу сагага: иштта наькъа висав со, цӀакхача аьттув бац са. Ӏа цхьа устагӀа сона лорае хьай жий юкъе. Из бехка-бехка, цунца цхьана цӀакхоачаргвар со, сай дезал болча метте арикъа висав со, аьнна, аьлар цо. Аьнначул тӀехьагӀа цу бӀаргаш деначо аьлар, лургба сона, аьнна, аьлар, устагӀа. Хьона безаш бола устагӀа хьахаржа-харжа, цаӀ безе, шиъ безе, устагӀа дӀаэца хьайна. Сона Дала дика даьд сона, аьнна, аьлар цу бӀаргаш дена хинначо. БӀаргаш доацаш вар со, Дала ший къахетаме бӀарг цӀердалайнай сона, е сона жа деннар лакха вола Даьла ва, аьнна. Из хьайна беза бола устагӀа хьаэца аьлча, Маликас аьлар цунга, йоах: сона хьогара хӀама дац, хӀама эша хьашт долаш хӀама дац, иштта Дала дайта Малик да со, шо зе. Дала беркат долда хьона, хьайна долча, аьнна, цигача Дала зе а зийна, цу вошинна Даьла эгӀазаводаш, тӀехьа цар рузкъаш боха-бохаш, укхунна Дала беркат деш, иштта хьона адам зийр, адам зув, аьнна, пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахадаьр из хьадис, йоах. ТӀаккха вай хьаийцачул тӀехьагӀа, вай цун къамаьл хьаийцача, цу пайхамара муфассирунаша, Ӏаламнаха цун даь тафсир мишта да аьнначул тӀехьагӀа, из хьалур Даьла ва-кх, тӀаккха тховра цхьа кӀалвиса таро йоацаш, дакъа вай деррига а хала хул-кх тӀаккха, цхьа аьттув баьле Дала, таро енначул тӀехьагӀа, шийна таро хьасовваьнначул тӀехьагӀа сага, шийна, ше хьаделлаш дола хӀама, ший хьинара, ший къахьийга, ший хьаькъал цхьа хӀама хьадаьр санна, цу хӀамо Ӏехаве, шайтӀа уйла чу а саг Ӏехалу, цигача Дала хьона тӀехьа дӀадоах цунгара из. Цудухьа, долча хана а, доацача хана а хувцалуш цаӀ хила яхаш дола маӀан цу тӀа тешаш хиннад из къамаьл пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ИсмаӀал, хӀанз Ӏа белгал ма дарра, къамаьлга хьоахадаьр-кх, вайга а дукха халонаш яьхка хилар, дукха хьоахабараш даьй-ноаной ба-кх, вайна ховш ма хиллара, дукха халонаш лайнай цар. Бакъда цар из дувцача хана, иззал хало яле а, тхоайла сискал екъар оаха, иштта дахар тхо аьле белгалду-кх цар. ТӀаккха хӀанз къона тӀехье хийла саг нийслу-кх, дукхагӀбараш вай хьоаха ма дарра, дика ба, кегий нах, мехкарий, хӀаьта цу моттиге нийслу-кх, хӀаман хам ца беш а. Кхы вал дийце, бусалба дино фу йоах, даьй-ноаной мел чӀоагӀа хьийгаб укх хӀамах, мел чӀоагӀа хам беш бар аьнна хет хьона, хьоахаде вайна. Цу Дала хьона шийна даьча дикан хам бар чӀоагӀа важиб долча хӀамаех хӀама да из. Къуръан чу Дала аят доаладаь: «لئن شكرتم لأزيدنكم», йоах Дала. Аз шоашта деннача хӀаман оаш хам бой, совдоахаргда аз шо. Хьай кӀезига дале, дукха дале, хьайга долча хӀаман хам бе, йоах Дала. Нагахь шо хам беш хуле, аз кхы а совдоахаргда шоана, аьлча, лакха волча Даьлага шортта хьадала долаш ма дий из. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Нагахь санна оаш керастал дой, йоах Дала, са Ӏазап чӀоагӀа да шоана. ТӀаккха керастал фу яхар да аьнна, шо да цунга лайнар, цу Дала даьча дикан хам ца бар да из, хам ца бар да из. Из Дала шийна даь дика дицдар да из саго. Цунна дӀадала дезаш дола хьакъ, цунна бе безаш бола хоастам, цунна бе безаш бола хам ца бар да из керастал луш дар. Оаш хам ца бой, дӀадоаккхаргда аз, йоах Дала. Ӏайнаш тайпара, цхьаькха Элчан хьадис, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Элчан ший хьадисага хьоахаду из, кӀезигачун хам ца беш вола саго, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дукхачун хам бергбац цо, аьнна. ВӀаьхий вар вац шоана, йоах цо, таро дукха яр. ХӀанз къамаьл тӀатовжаш дукха яр. Хьа таро дукха я хиннай аьнна, хьога ахча дукха да аьнна, из вӀаьхий вац хьона, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ВӀаьхий вар ва хьона, йоах, дегача вӀаьхий вар, из фу яхар да аьнна, шо тӀа. Дала шийна хьаденнача хӀамах хам беш, кхоачам беш вар ва из. ХӀана аьлча рузкъа хьона мел дукха хьона хьалукха дукхагӀа дезаш да из. Адам Дала иштта кхеллад кхоллача хана, мел хьога таро йоле а, Мел хьога рузкъа дале, рузкъа из таро дукхагӀа езаш кхеллав Дала кхоллача хана саг. Бакъда хьайга долаш долча хӀамах хам беш, хьо цох хинначул тӀехьагӀа дог паргӀата да хьа, тӀаккха цо сагот деш вац цо. ХӀана аьлча, кхы дукха далар сога ер. ДӀачунгара мо таро ялар сога. ДӀачул тӀехьа валар со, дӀачун машина, дӀачун бохамаш далар са яхаш, из бала, кера болаш бола бала ма бий из хьона, цу гӀайгӀо, цу саготоно кхеставергвац из юха, ший долчо хам цох беш хуле. ХӀанз Ӏа деннача хаттара, тховра заман чухь Ӏа яхача тайпара тӀехьа, из таро хӀама наьха цхьа дикагӀа я, вахар наьха тоадаьннад, алхьамдулиллахӀ, Дала ма доахалда вайгара из. ХӀаьта тховра заман чухь, хӀанз сона дагайоах замаш а, хӀанз вайна дагайоах замаш а, дукха ханаш яц, йола еце а, тхо кӀезига нах халагӀа бар, 30 шу хьалха, 35 шу хьалха, адам дикка халагӀа доаллар. Бешамаш лелайора, доахан дар, цхьацца хьона, хало къахьегаш хулар. Бакъда нах беха бацар, нах чӀоагӀа шоайла Ӏимерза бар, нах могаш бар. Эрсий меттала аьлча, физически здоровый. ХӀана аьлча даим къахьегаш вола саг, даим болх беш вола саг, даим хьона къахьегаш вола саг хьона могаш, дегӀа дика хул-кх из. ТӀаккха тахан нах хьона цхьа аьттув хӀама а, дикагӀа болаш хӀама атта хьатӀадоагӀаш а, из лазараш а, хӀана саг дукха Ӏохайна вагӀар, саг лелаш ца хилар, саг къахьегаш ца хилар чӀоагӀа дегӀа моллагӀа да из. Дала адам хьакхоллача хана хӀама хьалха деш, хӀама къахьегаш кхеллав къаьстта маӀа саг. Цудухьа хӀанз паргӀато я, но бакъда тховра заман чухь из халонаш йолаш яр, хӀаьта а цхьа чам а, безам а, цхьа хӀама сатасса боацаш а, цхьа хӀаман шоайла хьерчаш а, цхьа иштта бар нах тховра заман чухь. Вайна хац-кх халонаш кхы а нийслургья, хац вахаре. Массане вахар цхьатара дац, цхьабараш гӀуслошка а, цӀеношка а тайп-тайпара да-кх вахар хьал а. Цу тайпа моттигаш беш хилча, мел декхарийла бар, моллагӀа га дӀайийна а, моллагӀа цу беша хӀама дӀайийна а, кхычахьа балха вар аьнна доацаш, къахьега декхарийла вий из? Къахьега декхарийла ва из, къахьега декхар хилар совгӀа, чӀоагӀа белгалдаьккха из хьоахадеш да, хӀана аьлча, маьл ба цунгахь. Диъ ши хьоахадаьд Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, диъ ши фу яхар да аьлча, диъ ахча да из. ДезагӀа малагӀа да цу диъ ахчанна хьоахадаьчул тӀехьагӀа? Цхьа ахча да хьона, аьннад Пайхамаро, Даьла духьа сагӀийна луш дар. Даьла духьа сагӀийна деннад йоах. ШоллагӀа дола ахча мискача сага сагӀийна деннад. КхоалагӀа долаш дола ахча лай хьалхаваккха деннад. Из диълагӀа долаш дола шай ший цӀагӀара дезала цо далча йоах. Цу диъ ахчах, диъ метта хьожаргда дий цу ахча, дезагӀа малагӀа да аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, эггара дезагӀа долаш дола ахча мискача сага луш вола, лай хьалхаваккха луш вола, е Даьла духьа цу гӀулакха луш долчул дезагӀа да хьона, йоах Пайхамаро, ший цӀен ахӀлашта цо луш дола, доадеш дола рузкъа. Из фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, малагӀа рузкъа да из? Хьаьнал къа а хьегаш цӀендас, хьаьнал хьа а доаккхаш, ший дезал уллув латташ, ший дезалца хьаьнал хьадоаккха-доаккхаш, цо рузкъаца напкъат хьагулдеш, рузкъаца дезал хьалкхебеш, даьккха долаш дола из напкъат, цо деза долаш дола шай, цо деза долаш дола сагӀа дац, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, цу хьадисо хьахеташ да из. Дийнахьа цхьа хьаьнал балха баьхка, чу а баьхка, цхьан истола тӀа Ӏохайша, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дезал а, да а, нана а, хоза хьаьнал рузкъа тӀа Ӏохайша, хоза хьаьнал Ӏохайша цар, шоай хьона дар доацар дӀа-хьа оал оалаш, цар пхьер деча, сагӀа кхийтача, шоай хӀама кхаьллача мара да-кх царна, шоайла беза а безаш, шоайла мега а мегаш, шоайла барт а болаш, цу тӀара истола тӀа хьал ма гӀоттабац, аьннад Пайхамаро, лакха волча Дала гешт де мара. Уж истолаш багӀаш мел болча хана, сийлахь долча дукха миссел Даьла къахетам ӀотӀабилла царна, йоах, деррига мичахьа тӀадоагӀаш да аьнначул тӀехьагӀа. Деррига хӀама а тахан хьаьнал хӀама хьагулдар, дезал даьга-наьнага ладувгӀаш хилар, даьца-наьнаца дагабувлаш хилар. ТӀаккха истол багӀача хана гӀулакхаца болаш, хӀанз тахан вай, хӀанз вай истол тӀа хьоадаьчул тӀехьагӀа, цхьа вай Ӏадат да-кх, АллахӀа хоза Ӏадаташ да-кх вай. Цхьа да вагӀача истола тӀа Ӏо ца ховшаш Ӏадат да-кх вай. Да-нана дахача метте, къаьстта да вагӀача метте, со сий Ӏохайша вац, со мо дукха бараш ховшац Ӏа. ХӀаьта ловш да фуд аьнначул тӀехьагӀа, цу даьца, цу наьнаца барт болаш маӀа да цун. Царца барт болаш, царга ладувгӀаш волаш, цар дагара волаш, иштта хьона гулвала да цига ловш дар. А эггара дикагӀа долаш да хӀама вайна ховш ма дий-кх, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, «أكرمكم عند الله أحسنكم خلقا», аьннад Пайхамаро. Эггара шух Далла дукхагӀа везаш вар, эггара Далла гарга сий долаш вар ва шоана, ший дегӀа хоза гӀулакх долаш вар, хоза гӀулакх хӀама кхоачаргдац. Цудухьа да-нана хьона, къаьстта да хьона, цунна тӀехьа важиб долаш да, дезалхо хьалкхеве веза цо. ВорхӀ шу хьадаьннача хана денз царна суннат долаш, важиб долаш, чӀоагӀа да суннат долаш, суннат да цунна дезалца хьона хьехар дар, ламаз, марха, хоза гӀулакх, воккхал, зӀамал. Из дӀа а хьехаш дезалхо, ворхӀ шу хьадаьннача хана денз царна цунца болх бе дӀаволаве веза, йоах да пайхамара суннато, пайхамара шариӀато. ХӀана аьлча ворхӀ шу даьннача хана цу даьга бер ладувгӀаш ха я из. Цу дезалхочо, цу бера, цу даьга хьона, цу даьга хьааьнна долаш дола хӀама хьаде долаш ха я из. Цу бера дӀаэцача хана уж, цу хана дӀаволаве йоах, цу бер хьалкхеде, цу бера хьехар де, цу бера хьона дин дӀахьалхадаккха, дуне, дин дӀахьалхадаккха. ЦӀа белгалдаьр-кх хоза гӀулакх хилар, цу даьна-наьна хьехам ладувгӀа дезаш хилар из дезалхо. Хила вай хьоахадича, тахан хӀаман хам ца бар аьнна да-кх вай дукхагӀа дувцаш дола къамаьл, хӀаман хам ца бар, дукха хьоалчагӀашка бӀаргагуш хӀамаш да уж, къаьстта мархашта бӀаргагу. Из даараш дӀакхувсаш, дукха моттигаш нийслу вайна, ИсмаӀал. ТӀаккха цу тайпа, мел чӀоагӀа цу хӀаман хьурмат деш, эца езаш боарам хьаийца, цул тӀехьа денна из гӀулакх хургдоацаш, уж моттигаш хьоахае вайна. Джохар, из моттиг вайна юкъе чӀоагӀа яьржа моттигаш я уж. Дала массадолча хӀамана ший-ший аят чу белгалдаьккха, массадола хӀама хьабелгалдаьккха, Ӏадала да бусалба дино: «إن الله لا يحب المسرفين», йоах Дала. Исраф беш бола нах безам беш вац, йоах Дала. Бокъо бакъ долаш, зе хӀама доадеш бола нах безац цунна, йоах Дала. Зе хӀама доадеш фуд аьнна шо тӀехьа, даже да, цига ламаз эцаш вагӀаш ва-кх шийна, фарз ламаз эцаш вагӀаш ва из. Из фарз ламаз эцаш вагӀаш волча хана, из ӀотӀаухийташ долаш дола хий, из тӀехьа дукха ма доаде, йоах цунга. Дена тӀа кранта дукха хий хьа а дилла, дукха хий Ӏоухийташ, ламаз эцаш вагӀаш хилар, из чӀоагӀа харцахьа да аьнна дола динга. ХӀана аьлча Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу хин чӀоагӀа хьурмат деш хиннав из. Валлахьи, хий деце а, из эцаш дола даар, саг йодача, йоагӀача метте, кхы боарам болча хӀама хьаэцаве. Из хьаийца моттиг яьчул тӀехьа, цул тӀехьа вайна дукха бӀаргаяйнай нийса Ӏокхийса ядаш, из хӀама кхосса, хӀаьта марха а, истолаш кийчду Ӏоотте, истолаш кийчду вай, йо кийчдеш, кийчда Ӏооттаеш вай да, ши ди, кхо ди ма даьннинге а, лаьш талхам талхий из дӀакхувшаш, юха бӀаргагу вайна. Из чӀоагӀа хьурмат, цу хӀаман хьурмат доадар да из. МоллагӀа ший эшаш долаш дола хӀама боарам тӀа, таъал боараме хьона, хӀама хьаэца эшаш, зе ца деш, из саг йоалаяр дале а, саг ехар дале а, сага хьоалчагӀаш дале а, из дина къаьстта ший цхьа тем е йоаккх хьона, дукха дувца моттиг ма йий цигача. ХӀана аьлча цигача а цхьа дукха хьона боарам тӀехьа де хӀамаш дукха леладу вай. Боарам тӀехьа де ма леладеш хӀама харцахьа лаьхад шариӀато. Нийса лоархӀаш дац из, тхо вай аьннача тайпара, соввалар да из, доазон дехьавалар да из, из харцахьа лоархӀаш мегаш дац хӀамаш. Из бусалба дино белгалдаьккха цхьа хьадис долаш моттиг я, صلى الله عليه وسلم, кашта хьона цхьа саг ва жайнахьа вувцаш, дукха хьона сагӀа телар цо, дукха Ӏумрат йийхар из, хьаж цӀа йийхар из, гӀазота лаьттар шовзткъа шера сагӀа телар цо, тӀаккха Дала из кхолхаваьчул тӀехьа, Дала дика даь болаш болча наха гӀанахьа, цун хьал бӀаргадайтар Дала гӀанахьа, хаттар дир цунга хьона, ламаз хаьттар, ламаз къоабал хиланзар, хьажол хаьттар, хьажол къоабал хиланзар, закат хаьттар, сагӀа хаьттар, Ӏумрат хаьттар, цо шовзткъа шера гӀазота лаьтта саг хиннав из, из къоабал хиннадац аьнна хаьттар цунга, цун хаттар луча хана Дала. Цигача кӀалвисар из йоах, вехар из йоах, из хиннав Даьла, мел дола хӀама кӀалдис, къоабал хинна деза фу дергда аз. Дала аьлар цунга, аьнна доах, цхьа хӀама да аз хьона дита, аьнна, аьлар йоах Дала, аз къоабал даь цхьа хӀама да, аьнна. Цецъяьккхар саг, фу дар из аьлча, наькъа тӀа водаш вар хьо, хьо наькъа тӀа водаш волча хана цун новкъа ужаш хьакхера бар. Цига из кхера хьона, юстарбаьккхар Ӏа Даьла ши духьа. Фу де, Даьла, хьадоагӀаш дола хьайба хуле а, хьавоагӀаш вола саг хуле а, цунна новкъа бу кхера аьнна, из кхера юстарбаьккхар дӀакхессар Ӏа. Аз из бахьан долаш гешт ду хьона, аьнна, Дала аьлар цунга, аьнна доагӀаш да цу къонахчунга. Пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тахан вай уйла йичул тӀехьа, Дала из бахьан долаш хьона гешт даьд ма доагӀий, аз хӀама бӀехденна мел чӀоагӀа къа долаш да тӀаккха. Аз хӀама бӀехденна мел чӀоагӀа харцахьа да. Къаьстта хьона, да нах Ӏохувшаш болаш болча сомага ала хьона, из хӀамаш Ӏокхувсар. Из хьона хинаш хьона долаш моттигаш бӀехъяр, нах гуллуш йола моттигаш бӀехъяр, цхьа жайнахьа белгалдаьха хӀамаш да уж. Цигача хьона, цӀена лоацца ца яр. ТӀаккха ше ваьгӀа дӀаводача хана, хӀаьта цу хьона шушаш а, бӀеха мел йолаш хӀамаш а, диъ мел йолаш харц мел хӀамаш Ӏокхайсе хьона, ший цӀагӀа леладеш дола хӀама хьона, ший цӀагӀа леладеш, ший Ӏомадаь хӀама цӀагӀарахьа леладу цхьавола саго. Цудухьа цхьаькха жайнахьа доагӀаш да из хӀама, цун кхоана къематдийнахьа цун бален хургда из йоах, цун каш чу хургда из хӀама йоах. Цо бӀеха мел даьш дола хӀама, къаьстта хий бӀехдеш чӀоагӀа къа долаш да, уж хий даза долаш цхьа хӀама дац. Эггара чӀоагӀа хьона маьл далаш, маьл хулаш дола хӀама, хӀама да хий. Из хий бӀехдар геттара чӀоагӀа къа долаш да, хьарамал хьарам да из. Цудухьа саг, къаьстта бусалба нах, дино фу йоах, е дин фуд аьлча, е дин цӀена я ер йоах. Шуга цӀена ве яха маӀан фуд аьлча, хоза хӀама, цӀена хӀама. إن الله جميل يحب الجمال. Пайхамара ма аьннадий, Даьла хоза ва, хоза хӀама дукха дезаш вац из. ТӀаккха Даьла хоза хилча, бӀеха хӀамаш Ӏа леладеш хинначул тӀехьагӀа, харц хӀама Ӏа леладеш хинначул тӀехьагӀа, мотт бӀехъеш, хинаш бӀехдеш, хьаваьча хӀамаш Ӏокхувсаш хьо хинначул тӀехьагӀа, цу хоза хинна волча, дика хинна волча Дала, из бӀеха хӀамаш, цун Даьла бехк боаккхаргба, Даьла эгӀазгӀоргва хӀамаш да уж. Цудухьа из Ӏалама чӀоагӀа лораде дезаш да из, чӀоагӀа цун хам бе безаш хӀама да из. Дала хоза хьадар ма дий, Ӏалам хоза хьадар мотт ма йий ер. Ил-нигат цу сага хилар, из цу кхера дӀахо баккхар аьнна белгалдаьр. Из ил-нигат цунца хоттаденна да-кх дуккха хӀама, цун ил-нигат цӀена хиларга хьежжа, цу тайпа моттигаш лелае еза аьнна хет хьона. Масала, харц хӀама из деш воале, нувхаш из Ӏокхувсаш воале, е самабала бар укх хӀаманца ца оалаш, шел дӀа-хьа оалаш хила безий кагирхой, хьоахаде вайна? Шел дӀа-хьа оалаш хила беза. Из амр-нахьи яхаш дола хӀама дий из. Из амр-нахьи чӀоагӀа аракх Къуръан чу Дала белгалдаьккха, хьоахадаьд из. Иман дилла нах мишта ба йоах Дала, иман дилла нах ба шоана йоах. Малаш ба уж аьлча, дика хӀама хьадеш, амар деш ба уж йоах. Во хӀама деш, нахьи дувц цар йоах. Иштта ма бувц нах йоах Дала Къуръан чу белгалбоалача хана. Цхьаболаш бола иман дилла бола кхалнах а, цхьабола иман дилла бола маӀа нах лакхвенна йоах Къуръан чу Дала. Цхьа дакъа шоллагӀа долча дакъан овлияш ба из йоах. Из овлияш ба фу яхар да аьлча, гӀо деш ба уж яха маӀан да цун. Цхьа шоллагӀча гӀо деш ба уж. يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر йоах Дала. Мишта гӀо ду цар йоах Дала? ГӀо ду хьона цар йоах Дала. Дика хӀама хьадеш, амар деш, е во хӀама деш, нахьи деш, цхьан тоаба шоллагӀа тоабан кӀоалу оалаш, цхьан тоаба аьннар шоллагӀчо дӀаэцаш, шел дӀа-хьа гӀо деш болаш, шел гӀо деш иштта Дала белгалбаь хӀама ба уж. Ламаз деш ба уж, марха кхоабаш, закат далаш ба уж, иман дилла нах уж ба хьона, аьнна Дала Къуръан чу белгалбоахаш ба уж. А тахан кагий нах бахача метте хьона, шоай лелача метте, царна юкъе мукъа хьона, дин долаш, е хоза гӀулакх доацаш, атта хӀумаш хул царна юкъе. ХӀана аьлча, дӀаала деза из болх, масала, беш вола Даьлах, ер-м хьона са бала болча моттиг яцар, ер-м са наӀарте яцар, ер-м аре мара яцар аьнна, дӀа ца водаш, дӀаала, дӀаоалаш хила веза из, е хӀама, е цо ца дой хьона, хьагулъе мегаргья цо из. Харц хӀама хьадеш волча сагага хьона из дӀаала цунна важиб да, хӀана аьлча, эггара дика хьона, дика дар фуд аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайга белгалдаьккха да-кх из, ламазал дикагӀа дар, мархал дикагӀа дар, хьажол, цул цӀа махташ хӀамал дикагӀа дар фуд. Ала шуга, ала я Расулуллахьа, Пайхамарга аьнначул тӀехьагӀа, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, из да шоана шоашта юкъе маслахьат дар, цхьа саг оаш тоавар, цхьа саг оаш меттавоалавар, цу мел долча хӀамал дезагӀа да шоана. Малх боале, малх бувзе, куре, кхача юкъе мел долаш дола хӀама, оаш цхьанне денначул тӀехьагӀа мел болаш, дукха мел болаш дола хӀама, из хӀама да шоана, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа фуд из, цхьа саг оаш тоавар, мишта тоаву цо из? Тахан харц хӀама хьадеш из волаш вале, во хӀама из леладеш вале, эша болх из лелабеш вале, тахан хьалеладу цо из, хӀана аьлча, из амр-нахьи лард хила дезаш, деба амр-нахьи цунца даларе, цун уллув лелаш бола новкъостий цох дӀахадаре, цунца гӀулакх дутаре, из хьавутаре, хьа меттавоагӀаргвар из. Цудухьа ший мегаргда дӀалеладу цо из. Ну, из деррига фуд аьнначул тӀехьагӀа, из деррига амр-нахьи наха юкъе дӀадалар да. Аз аьлча хьона цхьа халахетар хургда къона аьнна, дукхагӀа бола нах иштта дӀаболхарг хов сона, иштта дӀаухаш. Ну, хала хургдолча тайпара ца хоза ала деза, цунна дӀаэца долча тайпара аьле хӀама мегаргдац. ДӀааьлча, аз дӀаэца долаш из веце хьона, дӀаэца Ӏайха хьона, из хӀама хьа меттадоаладе, талха хӀама хьа меттадоаладе, хӀама Ӏокхайсай, царна мешка баьгӀа-баьгӀа, Ӏохайша дӀаболхаш бийш ба, хоза хьагулъе пакет, хьагулъе Ӏоотте хьона, цу болх хьаболча. Боккхача маьл баьккхаб цо, тхогӀара Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из кхера юстара баьккха болча мож ба маьл лургба цунна, тӀехьа дӀаэтта из гулъе, из дӀаводе, хӀана аьлча Даьла амар да-кх ер, Дала бехк боаккхаргба сона. Дала тхогӀара цу Пайхамаро гешт даь волчарех хургва-кх со, е хӀамаш цӀенъе моттиг дӀагӀоргва-кх со, цо нигат даь, цо хьадешал тӀехьа, Дала цун нигат доадаргдац зехьа. Иштта да дина хӀама. Цу тайпа хӀама хьаийца цо дӀайоаккхаш хилча, тӀехьа тӀабоагӀараш, из бӀаргавайна шийна тӀехьа, цун эхь-хеттал хӀама дий из, меттавоагӀаргва аьнна хет хьона цу тайпа. Из дӀаэтта, дӀаяхьа эттачул тӀехьа укхун эхь хетар кӀезига. Тахан цо дӀа ца эце, ну, дагадоагӀаргда цунна, бӀаргагургда цунна. Аьлча, цхьадола хӀама мишта хул аьнначул тӀехьагӀа, дӀаоалачул чӀоагӀа дӀаэцаш хул, цунна бӀаргадайташ дола хӀама. Наьха уйлаш баш-баш я-кх. ТӀаккха цхьа моллагӀа хьона, укхо хьадаь долаш дола хӀама хьона, кхывар хьаэтта хьона, цо из дӀа аз дешал тӀехьа хьона, кхоана из хӀама ца дехьашгва из. Да, тхо арахьа деша дахаш долча хана, цу сайна дукха бӀаргадайна хӀамаш да-кх уж Ӏарбашка хьа, боккхий Ӏаламнах а, боккхий дийша нах болаш моттигаш ма йий уж. Цигача хьона, цар сага фу дора аьнначул тӀехьа, тхоай вайна цхьа иштта, вай уйла ечул тӀехьа цхьа иштта, вайна цхьа хьаэца хала долаш, но Далла гарга, Цхьа еза моттигаш я уж. Цар хьалвоагӀаш вола моллагӀа шайх вале а, дийша воккха Ӏаламсаг вале а, бар маьждига хьачубаьхкача, харц бар маьча Ӏокхессе, хьакхессе, цхьа харц Ӏокхессе, хьакхессе маьча цхьа сиха хьачувоагӀаш саг маьждига иштта хьачубоаккх нах цхьабараш. А дукха нах хьачухуш моттиг ма йий Ӏарбашка, ламаз дукха хьачубоагӀий уж. Хила цар дийша саг хьалвоагӀаш хинначул тӀехьагӀа, дӀаэтте хьона, нах хьаарабалалехьа, из нах маьчаш хьанийсъе, хоза хьанийсъе Ӏоотае, арабовла болаш ба хоза хьона. Цхьа иштта лостам бора цар. Доккха Ӏаламнах болаш, шайхаш болаш нах ба хьона уж. ТӀаккха тхона тӀехьа доазуш дола хӀама, из тхона бӀаргадайначул тӀехьагӀа, хьехаш волча шайхо хьона, хьехаш волча хьона муӀаллимо, учитель ва-кх из хьона, цо хьона бӀаргадайча хьона, кхоана кхы уж, из хӀама харц Ӏоотта безам ба хилацар тхона, эхь хетар тхона. Иштта воккха Ӏаламсаг, иштта дийша вола саг вай болх хьабеш хилча. Уж шозлагӀа, кхозлагӀа хьона болх хьабе дӀачудаха, вӀаштӀехьадалацар. Цу хьокхамца, цу пример а даккха эрсий меттала, цу примерца, цу тайпа хӀама дӀахьокхарца царна. Иштта хьона, хӀама хьона, хьа меттавоаладе деза. Къуръан чу Дала: «لماذا تقولون ما لا تفعلون», йоах Дала. Оаш ца деш дола хӀама наха де хьанехь оаш. Цкъа хьаде, йоах Дала. Цудухьа тха дӀаэтта вайца, вайша вайца хьаде доладенначул тӀехьагӀа, е нах а хьаде болалу из. Цудухьа хьона цкъа оаш хьаде, йоах Дала, тӀаккха наха дӀаэтта оаш. Вай программа чакхйоалаш, хӀаман хьурмат даргахьа малагӀа кхайкарал даргда кхувш боагӀарашка? Сона бӀаргагучох хьона, хоза дика, кегий нах дика кхийна ба. ГӀулакх да, эздел да, воккхал зӀамал долаш кегий нах ба вай. ТӀаккха хьона новкъа ваьлча, хьона тӀехьа кӀезига хьона, вай зувш хӀама да, кегий нах хоза сабаре ба. Кегий нах дукха хьасовбовлар, гӀулакх хилар, вӀаши лерхӀам хилар, вӀаши эздел хилар, воккхал долаш, зӀамал долаш хьона, иштта вай хьона хилар, царга васкет дар аз, иштта вай хила аьнна. Оцу хана вож Дала барт цхьа болба вай, бусалба нах барт цхьа болба къаьстта. Тиша даккхой, Исмаил, иштта дӀагӀоргхиларах, студе хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва массанена. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана уйлаш программа. Ӏадика хийла шун.